Thuguri ya tiri wikaro ngari ona kiria kingi giothe thiini wa thi ngima atiri handu guoya wa ukuruhania na turia nime utariho na maithori magaitika riria mainuka na thigino itu. Isaac Kamau akiambiriria na kuga ati kwaya gukorwo ni ithu ene twikinyagia moko-ini mao. Ona kana Akenya ni tukoragwo tukiyo he thina mwe tukoragwo naguo na ni kamurimu koru getagwo ignorance. Othio gakora kaingi mundu ni getha twike ni atugunywo ri he was not serious in a certain step. He kaundu arugire na abati gukabuatirira muno. Mukenya kaingi agioka okagaigite ndirenda kugura mugunda na mugunda ucio ri ukorwo wina title. Kio niguo murugamo uri ukoragwo na aguri. Ugacoka ukarealize mundu ucio ndoi title niki title nigetha tuge ni title ri ni maundu mariku mabati gukorwo thiini wa title deed. Tugakiuria ni hari njira njega ya kwigitira. So good korwo Mukenya ni wenda mugunda ni wathie na ni waria na mwene na mwagia na giikaro mwari especially kungihotekeka mwaririe gwake na ukorwo na family yake mutumia if possible ginya ciana wabagaini warikia ri request for the documents copies, that is title deed na ifade. Tondu riu hari andu marahingicwo muno naho ni uhoro wigie gibande tondu turia nime ni turathie tuga forge IDs agakorwo ndanahutia title deed, title ena fake ya mugunda ura exist but agathie aga forge kibande agatwika ati we areita turia riu mwene title deed na wewe muguri wathi weka search ri search ikuma njega. Ningi tugacokerio ati wara witu noguo uturiaga riri twahithirira maundu maitu. However he kihonia kia kaundu kau Akenya ni totigage go surprise kana go surprise andu ati ni urathire uragura kamugunda uroka gutwira ni uragurire ri urikirie riria watwika ni uragura mugunda ri kindly tathie itora ri uragura ri neighbors of course meho thiu makore kora neighbors atatu kanana hathine na mehia mangimenya ni uragura mugunda mere ni urenderio mugunda uyu mariganitie naguo kana uyu which is a neighbor morie ni mwene mugunda ucio no tondu kwaria magutire mundu toi neighbor yake ono uri otakete ni atigaga era neighbor atiriri na ndoragira kanyamu kariku kanyamu gaka. So that is the easiest way wende kumenya wega fiu na gukinyira mwene mugunda uyu no tondu actually haria turi tha ici ni urathio gakora nginya kwina andu ene migunda na maranyitania na turi nime we mwenyewe akaneana mugunda wake uhuthike kuya riria warika gutunywo ri after a week okihana toroka kutuguta kana toroka gwa karugirire niguo mundu ucio aroka akaumira agakuria niki ureka gwakwa na ri thiini wa mubango uyu kuma okiambiriria. Kamau akauga ati muguri ni muthamaki na mwendia ndagiye ni gukwira ati ikia cia kunyita kindu giki tondu ni kirethwo muno and very necessary. Agikorwo uria urakwenderia ti cooperative, do not also cooperate because customer is a king in every business. Ufati ukorwo muthamaki waiga tukonana next week mabati guthikiriria we ugoka next week waiga ni next year unless agiethe customer ngiri it is mundu ni atiga kuhe pressure ati ni we ona he mundu ungi ndumere medio korwo mena haraka tondu thio ugakora ura fixwo ina kadilo ugacoka kajia kuharakishwo na he haria wigirwo mutego na ndungihota kumenya weka verification cia registry they are very okay and consistent but you find yourself in a mess. Ikuhitia na mugwe ndirathaga na njoya makinya ni mahau na macio mangiurirwo turia nime ni twanora handu-ini ha metha ya wonjoria ya Kameme ritwa riakwa ni Njuguna Wang'ang'a.